Anyway, singalavu evangecho paka mazoba na lwaki mulenzi ali ku dempa muwalenge jamusimula ifo koba wako tiensi eri kunuma migonga akalolui amukobesi apyanti tienze guluke nga tijikubye kumbali kwesasula Kanji? Ate kairi. Ulia. Nzomesa. Nizendes. Ampera no? Yes sir. Abatabaire. Abana bano okuzalibwa abana eweereira bambi shabe yokuba ngoli kwa media amwe bali kutuwagira nga bonambo that bambi ku YouTube kitwizamu amani era sababa yakaba kali subscribe to go ahead and subscribe, like and share our videos nga bulido nzi Yazid Yolisigira obwe bisado bikado nga woli kubona tuli ku mukolo bambi gwa kwandula era nga mbera yaisanu masanu kusanuka kuchina kusasadia ngona kola lero Mukyalawe Ruth yasasewo yakoba tikaje makage mukitundu kye bunyiro mwegombere na wani muri sweganga okwandula omusada we oba sweetheart Muzaale Richard bamaze ibanga nga bendagana embera yabaire bano bambi esolo kwanga tabone bwanga kuku omukolo guno bugire mu byafaayo ku kyalo kuno kuba abataka bakweno okusinza kuba gwa amani ino n'ekito kindi ekibaireko nti omugole abambi omusada ekirabo kyawaire Mukyalawe Motoka wow abantu mukyalo muno kyale kye bunyiro enena waninje wansene mu masokolo kirabo bere tubakibonanga kuku ngebayo bambi omusada atolera omukazi we emotoka wele iberenga babiwira mu bitundu ebindi aywana ku kyalo tukibaire kyangu so ona kulwalero bambi ekibairewo kibaire kya byafayo omukolo banabendagana bambi bagukoze era nga bateremu akasente kanjino era nga obonerera kusinza ku ngeri bagutimbyemu buli kimuli bakimazeeyo era nga obonerera nga ebimuli bino bibalese wano oboolyawo tine bya bulido wano bimuli byandawulo tuwine ku maadi gebagabwira abantu baibwe amaadi bagataire ku already ebifaananyi baibwe nga oli kubona ku Muzaale Richard oli kubona ku Ruth ebintu ebyo byakweraga Ruth nga wenkobaire kino abaire amaze ibanga bambi nga akyetegekera kuba omwana omugala yena bambi wakula n'amala okusoma aba yenda musaada asobola okumutwala so mwine yavaayo Muzaale Richard namukoba ati ndikwenda ojjo nandule yena bambi yasawo yakati kamutwale era nga ona kumulindwa ni luno ona kulwalero era nga wobwine omukolo imwala owa bayize nomna nomlenza bayiza mutitali kuli hapo iwe ensonga yekusawo omugala yanagulira yaweze nomnani tulikwenda abana baje bakole kolabo batandikoli habe ekitulese nekibalese ezinaino nsonga y'amakulu omubuuka muswabulire ngala balina do senga wolujalo lyatukoba bwentukanga tamalanga bwire nkolezanga ensaala ekutulendekere esazamu amasitaani agasobola okutandika senga okujja bano gonza omutima gwa buli omu akubeko mu ngalo olw'omukulu gw'omukolo gonza omutima gwa taati aleete senga nga sitesemu ekikumunyo oba olukumunyo olwa transport ushabalalala ushabakabakabakaba kamaawo gwakukolera kizikulira kwengala Content.
bangi tukyaziza n'abagenyi bendi kwendola museeku era abo booli kulingirira bemuli kulya nabenkakale bendi kwendooyanirize era olamuseeku kale tusangaire okubabona basebu kale basenga mwisuuka enjira kale banyabo mwisuuka agakonko kale mwebala okunirira kale basenga mwebale kuyita kale tusangaire okubabona banya abagala mu unique sengali balamusa mwisuuke bwe mwidye mwisuuka enjira simutyaye wangi mwebala okuyita mwebala obutanduwa senga abaana wangi bale muddeyo mutiyana oli kujjamu biri kuntiisa pegano nkwesa speed omulenzi abaire gano yarwapinga ebigambo aya asabye esaala eriyo nezirayo yakati asenga w'abaana mu luya luno ife atwidi kubanga bw'ensonga mwagyogera ng'embuukiza abantu bova okulamusa ku obaidi ekyagawo mbaidi nabo benakukoberaku oti olunaku luno baida kuyitawa senga abaana wangi abantu bano obaidi mbaidi gobere gwakweraga omukyalo ono Ruth tukitegeereku nti mukozi wa government mu district eyeruuka sub county chief era nga omwami akola mu bitongole bya Nakyewa akola mu kitongole kya Busoga Trust abasinga bakidi mu Busoga kitambwire no nga kigaba amaadi era tulowooza nti wano ndere baida kubagako kubona obuli awo amaadi era Muzaale Richard n'ekindi abantu bamutegeera ino kuba nti yali Munamawulire wa amaani ino amaledi aga amaani ebusoga abe yagirenga gakola ku nga Victoria FM so tubona abantu bangi abaidye buli luugi lubaire ku ebikonge Muzaale Richard alesa abantu ni Ruth yena yaleeta abantu ababe era tuwere ku abakozi aba government n'abantu abandi okuva mu government eyawagati nga baidye gano bambi okubasanukirako ku emberebere yaisano era nga kino kijire mu byafaayo kino kiringa ebyafaayo bambi eri obulamu bwaibwe bano bamaze ibanga nga bendagana era nga wotunajanga twogerako ku nabo era delegation okuveruka eri wano neneino kairi kamba sikule uka stand up for recognition abandi ai baba bone chiriere wa boy ni gal omulenzi byo byanyana ate kayungura mubikire tasona mfirire mungalo tukajja maiso nembaga eno era nga omwami Muzaale Richard onakolero bali kumwandula wano kyale bunyire na wani mdisi yaiganga bambi Mukyalawe omulungi ono Richard owulira otyo olunaku luno kamugemereko mpulira bulungi kubanga ndinga afunye queen kimuli mu maka gange bakuba ati okufuna omulungi obitawala so era mbise mu buwanvu ni mu bwiga kyokuba bere bikusumbuka mu ebere binsumbuwa era binsumbuwa emyaka mingi njire okutoka wano nga ninze mwene ndi kyembisemu kale ndi musanufu nti twidde wano mukyala wange ono Ruth yaida ya nandula leero ndowooza nti ki historical omulamu bwange era ndowooza nti kinsanukisa ino kale bambi ate Ruth owulira otya okubanga onaku leero Muzaale Richard yaikiriza okwida ano maka ga Muzaale okuweesa ekitiibwa mpulira bulungi ino era ndi musanufu ino olw'okuba nti mwami Richard yanondayo mu bangi ate era yaikiriza okwida mu maka gaife okuzaalibwa kyandawulo ino lwakuba abantu abasinga basobole okufuna abantu aye beekweka but ndi happy ndi musanufu nti asoboire okwida mu bazaire bange nawulire kuona balina ku bya TV engeri eyayiyeeyo mwine wena nga bibwaine biki okusalawo okwenda Muzaale Richard n'okuba tikamutwala maka gaba Muzeeyi iwe ng'omukyala ki ekyakusikiriza kuba basaada bangi yokolera ku mirimu biki omuli mukyalo onirira lwaki wasalawo Richard
nasalawo okwikiriza Richard okutambula ninza obulamu bwange bwona lwakuba musaada mulungi ayenda. He's so kind, he's so loving and he's a responsible man. Okay, nga tumalikiriza olunaku luno lutegeeza ki mu bulamu bwo okuba nga saa eno oyemerera bantu abangi saawe n'olikunirira otyo wali okisuubira kino? Wow, kyandawulo ino era it is a history in my life for sure. Ndi very happy era ku kyalo kuno ndi kulowooza nti ninze asinze okukola mukolo omulungi, so it is going to be history for the whole village, not only home here aye ekyalo kyona kyona. So kimpeesa ekitiibwa n'essanyu okuba nti ndi wano nemerere mu bantu abangi bano. Yesebo. Okay, ekisembayo lwasalawo okwenda bambi Mukyalawe Ruth mubakazi bona yokolera Busoga Trust yobaire ku maledi eyo ng'oli serebu, lwaki wasalawo oti kandikaikane n'omukyalo ono? Omukazi alina omanyi okubona nga mukazi mulungi eno, ali so caring, ate she's a mother, ate mukyala atya Katonda. Mukyala asobola okubona nti akuzimba, ali so developmental. Yes. Okay, leka obwire buli kujja, leka tuleke mujje omaiso n'okunomera bambi tubendeze ebirungi obufumbo bwaibwe, atubasaba sitaana ateida wagati awo ng'emwasazeewo bambi tutya okuswala kabiri okwiramu okuwulira kino so tubendeza kirungi. So bambi eryo n'embeera eri gano bambi Yaisanu Muzaale Richard ne Mukyalawe Ruth yeikiriza bambi okumwandula ano. Ndi Yazid Yolisigira. Abakali ku subscribe, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Abanga yakwizako yaweto okwizako wena mulage osaba wabuna anasala nga wena otosale wabuna anakuloga wena mulage omulogerawo waleeta erye bukunja oleta lya bujiri waleeta erye kaliro olumba lyambalala tagananga kusemba nakyo wairenga balowo watwalibwa olwo watwala balowo wena mulage ng'olumba wuweza sake Sabate ya kaida, yena singati. Yakute ya kaida, yena singacha. Wato yena mukamuta baniwo. Chonda nena kimane. Inasala ukata kwenda. Wenda mulage kai wato kwenda. Wamu yanda kumuba. Ngawendo mumirawo. Wabanga zirata. Wenda mulage ngozirata. Emberebere Yaisanu wano ku kyalo Bunyiro mu igomba lina wano Jimulise Iganga nga bambi Mukyalawe Ruth ano nga sub county chief nga introducing oba ayandula omwami we sweetheart Richard Muzaale eri abazaire be. Embere to webeire kubere kukina kusasadya buli muntu omukolo gwirumire buli muntu abefani bagema nga nali nakama pesa yena ali kutawa ageme. Embere to webeire so kamba kumigano mbawo ku ebigambo byabano tukose ku interview twababuzaako kubambi ku bufumbo bwaibwe omukwano gwaibwe yebafuire n'ekintu kino we bali era bakitwalawa. Ndi Yazid Yolisigira. Abakali ku subscribe, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Oya yena ali n'embaga bambi ngoyenda okujita ku mutimbagano osobola okututegeeza ku namba defede boko twida twalaga abantu ebintu ebyembaga biba byakweraga olwaleero kibere kya kabiri nga wenkobye ekyendawulo ekibairawo nti Muzaale Richard nasosoba olyawo obasaada abatono bitundu ebyobusoga okutolera Mukyalawe motoka era nga amuwaire motoka enzirusi yakoba ati agirengako ku milimo gye akole eruuka. So kino kibere kyamaani ino nti amutoneire motoka era ekintu kino kiresa abantu nga bali kwewunya ddala ab'ekyalo kino babeere nga tebakibonabonangako. So nga wembako tujja kuswika wano
Yazid Yolisigira. Abakali subscribe and please go ahead and subscribe, like and share our videos. Munamawulire the fan yabaire ku mukolo gwa Muzaale nga bajja okumwandula mu bitundu ebyebuniro era nga Mukyalawe Ruth bambi nakikoze. Awamadi azira kind of video, it's okay. The video. Non sarà così.